Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijjar golla hóbor loi házir ówa giyé, zibá mazé onorar háziri Siriyar, Lebanonor, endilla Gazar, endilla Iranor hóbor ókkol beca beci zin asé, bekkún onorar muúntu rakím. Kiyólla hoilé Israilor torfóttun Siriyat de Lebanonor mazé ehón beca beci hamla ókkol gorí de yíanolla bóli. Te bái, házir hoilé cúrut Gazar mazé Israilor torfóttun onora só ziyán, onorar muúntu ekkán lal elakattún óloidda tir uggúa dólar ekká mari diyé de, yían óilde, mane Israilor IDF or torfóttu yían óilde, endilla Gazar manúic ókkol zun asé, ítarare hoiyé de, tuáñra lal elaka ziyán asé, yíanore eriyóre, dóla elaka zikka sil mari de ikka zogói, añára lal elaka ziyán asé, mane onora dekódde. Yíanor mazé honó thaim mazé añára hamla gorí faijjum, ettún mazé tuáñra añárare nohoiyó, añára tuáñrare nohoi de yían, en hoiyóre hoiba. Te bái, onora hoi faro, ei yían mazé zun ai táke, yían ar zagattú ai táke de manúic, buzó niya? Tóile mun man, ei, Israiliyo beca beci endilla bar bar e zagattú o zagat, e zagattú o zagat, e zagattú o zagat, endilla gorí gorí Folostinor manúic ókkolore, oacca tirecca ei manúic inore beca beci hocto ókkol der, aró manúic ókkol zadde endilla añçi ikkáttu ikká zar, mane e zagattú o zagat zaite endilla zadde manúicor uore hamla ókkol beca beci gorer, zinor zoriya beca beci manúic ókkol mara zai endilla aijje, beca beci manúic ókkol mara giyé de endilla hóbor lok fai. Te bái, sirif en no, Israilor torfóttun endilla, thaimor mazé endilla direct target gorí hamla gorónor zoriya, misail loiyóre hamla gorónor zoriya, Gazar mazé uggúa endilla academic researcher uggúa dhoóñr, endilla onora ze sóbit dekóra, maiyafuwa mara giyé, ar sirif ibá mara giyé de no, ibár góror uore hamla goijjé, ibár family só, ibá só, góror foribaror manúic zeddún asé, bekkún mara giyé, en hoiyóre hoiyé misail hamla gorónor zoriya, en hoiyóre hoiyé bái. Tobe ekkán sobse beci ar sintar hóbor óilde, Israilor torfóttu ei genocide in Gazar mazé cúru goijjé lóti, endilla sirif endilla faní sura de endilla, mane faní háibolla bóli, endilla faní der de gari ókkol zin asé, ine faní ókkol der endilla, mane faní sura de endilla manúic ókkolor uore hamla gorónor zoriya, ei Israilor torfóttu jong cúru óiye lóti, ei genocide in cúru óiye lóti, buzó né bái na, 700 lóti Folostini manúic endilla faní suraibolla bóli giyé de, ére hamla gorónor zoriya mara háiye bóli bái. Faní suraite giyé de bái, gura manúic, gura beçiyain, gura manúic endilla giyé de riya. Endilla faní suraite giyé de, endilla manúic ókkolor Israilor torfóttu hamla goijjé de bái na. Te iín ki januar naki insán, onora báfo. Endilla faní suraite giyé de manúic ókkolor hamla gorónor zoriya giyé de, ek din dui din age onorare añí ekkán hóbor tóiye, faní suraite giyé de endilla manúicor uore hamla gorónor zoriya añí onorare 10 zon naki 12 zonor uore manúic mara giyé. Last ot añí hóbor ekkán mazé faiyí de total manúic endilla 43 zonor uore manúic faní suraite giyé de uore hamla gorónor zoriya mara giyé, en hoilé lok faiba ek zagar mazé. Tobe Israilor torfóttu ehón faní suraite de, faní suraite de inor uore, hána suraite de inor uore, mane hár ek zagat, hár ek zagat, en ekkán zaga nai, iskulot, mosjidot, iskulot, ei UN or iskul, aijja NGO r iskul, honó ekkán jinis bad no der. Israilor torfóttu zettún mazé ziyán mone hoó yían báñger, zettún mazé ziyán mone hoó yían mazé hamla gorer. Te endilla gorí bái Israilor mon monca, buzó né bái, Amerikar power ore estemal gorí gorí Israile bái Gaza mazé engorí mucal de, fura duniyai buzó né, aijja ki goijjé bái, suk bañdí táikke. Kintu tará zin ki asé, tará zine saité bóli faitto, kintu tará ye kessú no goré de, sirif kiyólla Amerikar dhoror zoriya. Tobe arekkán hóbor onorattú kúci laibo de, endilla hóbor kiyólla kúci laibo de hoilé bái, Israilor zin IDF ókkol asé, Israilor zin IDF ókkol asé, onora só report ot hoó de endilla zin ki asé, North elaka asé, Israilor zin military base ókkol asé, base or mazé bóle bái, ehón zin Israilor IDF ókkol asé, nizore nize suicide ódde en hoiyóre hoór bái, nizore nize suicide óibolla sára suicide ódde endilla beca beci asé. Yar age bái suicide ódde endilla nizore nize IDF ókkole ehón honikka maitto zadde niyo, tará honikka mare diyo no. Endilla IDF ókkole nizore nize suicide kiyólla ór en hoiyóre ze tuáñra yar age bái check gorí sail. Ettún mazé bái muúntu report ekkán accíl de, kintu mane endilla lok fail de Hamas or torfóttu zin Israilor bútore endilla hamla, Israilor commander ókkol zin asé, military ókkol, IDF ókkol zin accíl, in Gaza mazé hamla goríbolla goilíl. Goilíl de thaim mazé Hamas or torfóttu side ot gul gorí eske ki goijjé bái? Hamla goijjé, hamla goijjé mane tará zibá ki bái? Side ot tuáñra giri giri tará hamla ókkol beca beci goijjé. Tará zun moijjé, moijjé zun baiccé bái. Ín ehón nizore nize suicide ói zagói, ar noóile guzori guzori táke, mane noóile fol boni giyói, noóile endilla ar theng haçi féla foijjé, endilla gáil óiye de endilla gin, endilla gin dór, ar noóile zun endilla basi aiccé un fol, mane endilla andá, añttur bekkún endilla boni giyói bái. Kiyólla házure ze lussán no óiye, te fol boni giyói. Kiyólla hoilé, zibá Hamas or torfóttu hamla goijjé, íbar dhore, ítara aiccé foijjonto fol nizore nize suicide ór hoó de lok fa zar. Toi iban házir añára ziyán hoiyum Lebnanor babote hóbor ziyán asé, añára házir iban Israel torfóttu ceasefire gorí baade yó Lebnanor mazé lattat hamla ókkol gorí, añára sóbi mazé dehá zar, report or mazé hoór. Toi iban Eastern elaka asé Lebnanor, yíanor maze Israelottu beca beci dhoóñr hámla goijjé, onora sóbi sar, bútore sóbi dehá zar, dúa dehá zar, yían loi buzá zar hámla goijjé. Kintu bái hámla goijjé de yían hoiyé de, kintu riportor maze manúic ókkol mara giyé, gáil óiye, inor babote honó riport no, Israelottu lattot hámla goillé górot aicá foijjonto asé, kintu zibá ceasefire agreement asé, Israele ceasefire ziín goríbo, inor biccác zaibar nái, kiyólla hoilé Israele yar age Hamas loi ceasefire gorí baade beca beci manúic ókkol Gazar maze maijjé, onora deikká de asé, tóile Israele ceasefire zibá asé, yían maze zibá Hamas asé, Hizbullah asé, ítara hámla no goré, kintu Israelor torfóttu lattot sai sai beca beci hámla ókkol goré de lok fua za. Tobe niyai Lebanon loi re ceasefire goijjé, kintu yar baade Lebanonor maze Israelor torfóttu aicá foijjonto lattot hámla ókkol gorá zar, aicá foijjonto dehá zar ziín goré. Tobe nai onora yar ziyán hoiyum, yían óilde Siriyar babote ziyán asé yían hoiyum. Tobe házir Siriyar maze lattot hámla gorí zar de onora hoi faro. Kintu bái yar hámla alok, bái kiyólla hoilé bái ze Siriyar government ehón noiya boinné Julani sorkar, zibá Asador sorkar, zibá Russia de Iranor support goitto, Hizbullah gurupore fura support goitto, ehón sorkar ibá nai, ehón Amerika Israele support goré de, Amerikar de Israelore support goré de sorkar ibá ehón Siriyar maze. Ibá ói baade yó bái Israelor torfóttu beca beci hámla ókkol goijjé, hámla gorónor zoriya Israele zibá ehón noiya sorkar boinné Julani sorkar, ei Julanir military, mane Julani sorkaror zin ki asé, military asé, intu ekzon mara giyé de yían riportor maze lok fua giyé bái háziri. Tobe iín kiyólla hoilé, toi zibá uggwá ki asé, ere uggwá mesal, endilla uggwá dhoóñr group asé bái, ítara uggwá alok dhormor Druze community hoiyé uggwá group asé. Ibá honó public manúic só, ekkore public só, mane ítara gura group ibá community ibár nam óilde Druze community. Tobe ítara Israelore sáñt de bái, ítara sailé sailé tikka tikka musolman lage bái, ki dhormo mana hoi no fari. To community ibáye bái, ibá óilde Israelor border zikka asé bái, ikka dhake mikka. Tobe ei ibáye ki goré, Israelore support goré. Te Israelore support gorónor zoriya Israele yó ítarare beca beci support ókkol goré, gura community r manúic bekkúnore basaibolla, basaibo hoiyóre ítara wada goijjé Israele. Tobe yá ki goijjé, Julaniye ítarar hélaf, buzó né, zibá Druze community asé, tarar hélaf, ze Siriyar government asé, tarar torfóttu action ókkol lor, endilla hámla ókkol tarar uore zeto goré de lok faiyé, Israelor torfóttu ki goijjé, endilla Druze community zibá asé, ibáre basaibo hoiyé de wada goijjíl de yar age Israelor torfóttu, Israele ki goijjé, ei Druze community ibáre basaibolla buli hoiyóre, endilla Siriyar uore hámla ókkol goijjé. Hámla gorónor zoriya Siriyar zin tank ókkol asé, zin Druze community r elakar maze goillé de, endilla ki ókkol asé, tank gari ókkol asé, endilla hátiyar ókkol loiyóre, e tank gari ókkol inor uore hámla, in ókkol fúrai diye dehá giyé, direct gura dhoóñr jong iye fán goríyore, inor uore fúrai ar endilla hámlar zoriya onora hoiyé de cúruttu uggwá military mara giyé, to uggwá military mara zon, tank gari fúron, uggwá Druze community re basaibolla buliyore, ze community e Siriyar zin ki asé bái sorkar asé, ítarare support no gorí, Israelore support gorí de yíanolla buli Israele ítarare basai diya. Hotá buzó né? Druze community zibá asé, ibá honó Israelor area r bútore asé de no, ibá Siriyar area r bútore asé. Ibá Israelore support gorí de yíanolla buliyore, Druze community ibár uore Siriyar sorkaror torfóttu action lor de yíanolla buli Israele yían bordac gorí no fari, Israele amotto ze Siriyar government asé, tarar hélaf action ókkol lor, hámla ókkol beca beci gorér. Te ibá ehón Israelor torfóttu hás gorí Siriya, Lebanon, enda Iran, buzó né bái, Iraq, hás gorí ore Gaza, West Bank, hár elakar maze bái ekkán sirif or sirif ei Yahudi ókkole Israel tura ine endilla gorí mucala de, endilla gorí ocánti maze raikké dec inore Israele Amerikar modot, Yurop decor modot ókkol loiyóre, kintu saite buli hótom óito bái, Arob dec ókkol, zin tuangor dec ókkol asé, te tará saite buli ei mamala inore hól gorí faito, kintu tará bái summuk hári in bekkín saite. Tobe nai onorare yá ziyán hoiyum Iranor babote hóbor zin asé, inor kessú asé, onorare inore boyan goijjum. Tobe házir onorare háillar hóbor to hoiyí, illa Iranor zibá commander asé, ibá torfóttu dhomki de Israelor, illa map bodoli félaibo hoiyé Israelor rajdhanir map. Engori onorare háillar hóbor de onorare hoiyí. Tobe in honor motolob óilde onorare ekkán jinis buza foribo de Amerikar de Israele furafur hátiyar mal samana zin asé, in hom ói giyé de report or maze lok fua giyé. Inor zoriya Israel de Amerika ehón, Amerika noiya noiya hátiyar ókkol zin Israelore de, in loi buza za de Israelore abar hátiyar loi ful gorí bade Iranore abar hámla gorí fare bái. To Israelottún dhor asé, Israelottún ekkán dhor asé, hondilla mane Irane hátiyar zin hóraf óile asé, air defense system ókkol, OCD system ókkol, inore thík gorí félai de hoi fare, ar endilla tará torfóttun toiyari ókkol lor de inore yó, Israelor torfóttun dhor asé. Tobe arekkán hóbor óilde Gazar babote hoódde, te onor hóbor yián beca beci lamba óito, añí bekká gorí onore ei zoruri zin asé de. Tobe hás gorí 2025 goli bade, yián to 6 mac yiánor bútore ya, ei 2025 6 mac yiánor bútore buli bái endilla fuain ókkol beca beci mara giyé de onora hoi faro, er bútore bái beca beci hodún endilla beci hótara fuain mara giyé, zun buli bái 21 zon fuain, 21 zon fuain ói bade ek dinor din mara giyé. Ek dinor din mara giyé Israilor hamla gorónor zoriya. Israilor hamla gorónor zoriya fuain bacca ói baade ek dinor din e fua íbar uore mizail foronor zoriya, drone foronor zoriya bani fua íba mara giyé dilla. 21 zon fuain asé, sirif gura in fuain in ek dinor bútore mara giyé de fuain in duniyare sirif ek din, ek dinolla bóle duniyat aiccé de bái na. E fuain in na buzí niya, toi 21 zon endilla fuain ar mara giyé ar endilla 220 zon lóti endilla, endilla ódde thaimor mazé Israilor torfóttu hamla gorónor zoriya duniyait de no dekíbar agottún mara giyé bóle. Óiba ódde thaimor mazé endilla, mane feçot asé de thaimor mazé Israilor hamla gorónor zoriya 220 zon sirif 6 macor bútore mara giyé. Toi onora uggwá báfo antas lago. Ek din, buzón bái na, ek dinor mazé ek din duniyait no dekíyore 21 zon manúic, 21 zon gura fuain giyé 6 dinor bútore, sorry, 6 macor bútore giyé de aijja Israilor torfóttu 2023 7 Oktobar lóti, buzón bái na, hamla ókkol zin cúru goijjé bái na, ei hísab goille hodún fuain ek dinolla bóle duniyait aiccé fán óiye só bái na, hodún fuain mara giyé fán lage, sirif ek din, ek dinor bútore mara giyé fán lage, onora báfo. E baade ar hodún fuain bái na, feçot loiyóre ma mara giyé de hodún táibo fán lage antas lage. Beca beci manúic ókkol endilla asé bái, fura góror foribar thiya mori giyé, sirif ekzon táki giyé bái. Foribar itar kiyal hone gore hone bái, zar hálot, zar musibot tattún. Hárik, buzón bái, kiyamotor alamot. Honikkáre zo honikká basaibolla, saibolla, buzón bái, fissá firi saibolla, e ducmon de tarar torfóttu nai. Fissá firi saádde óile itar oça hottú muntu zai, itar muntu gá forer mizai. Te fissá firi saibar itattún somoi nai bái. Beca beci hálot hóraf, onora dilor bútottún buzón, hár thaimor mazé, nomazor mazé onora háziri Folostinor manúicolla dua goríba, háziri yad gorát tákiba sob somoi. Beca beci dua goríbar dorhar bái. Toi aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goríba. Toi channel subscribe gorí support gorí zaiba. Ekzonor fare group ot fare share goríba. Toi onora dilor bútottu cúkuriya. Toi fottek bái zar bec kom óile comment gorí hoi zaiba. Toi incállah sar moto aró kucíc goríbolla, cúndor goríbolla kucíc goijjum. Kessú bái ende añár elomor babote zainto sar, toi bái nai ehón ze bái ende eddur foijjonto aiccé tara zaniba. Añí hás gorí class 10 or mazé ehón así, así foijjonto furat furat así, class 10 or new subject zin asé, inore. Toi bái añí ekkán dilor mazé acá gorí de añí education part fulfill fura goijjum. Toi onoralla bóle incállah endilla ham ó gorát táki.